じゃあそろそろ始めますか。Yes, can do. はい。では、サイモン・リー・クラークさんです。今そこはどこですか？Right now I'm in London, in East London, in Hackney, and I'm in my studio. 今はハッピーのイーストロンドンにあるハッピーのサイモン自身のスタジオです。8 o'clock in the morning. 8時です。朝の8時です。I've just been working all night actually, so a whole 8 hours working through the night, and then I'm now finishing. 8時間仕事して終わったところです。お疲れ様です。お疲れ様です。So you might be tired. Yes, might be a bit tired. Yeah, a little bit tired, but I'm okay. 今朝の朝ごはんは何ですか？ What is your breakfast this morning? Breakfast? Breakfast is beans on toast and Asahi. ビーンズトーストand Asahi って言ってるのは、朝日ビールを持ちながら、ビーンズトーストっていうのはよくイギリス人が朝朝食の横に添える豆の炊いたやつだと思いますけど、それをトーストに乗せてというような感じみたいです。はい、どうしかな。もうちょっと世間話で。はい。今日本はコロナがまた復活してきて、ちょっとなんかみんなビクビクしてるんですけど、ロンドンはどうですか？Recently had coronavirus infections and the people's number has increased, and so people are a little bit more scared about it. How about in London? In London, the corona is now it's getting a little bit more relaxed. We are coming out of lockdown. Things are beginning to get back to normal, but not fully normal yet. Some things are still closed. Theaters and cinemas and music venues are still closed, but no restaurants, bars, pubs are open. イギリスでは以前に比べると少しリラックスした感じにはなってきているんですが、元の生活に戻ろうという感じの時ではあります。で、以前に比べるといろいろできることも増えてきて、だんだんと元の生活に戻ろうという風の感じですが、今でも今からコンサートをしたりとか、人が集まるそういうところに何かするというのもまだそれはできない状態で、でもレストランとかは少しずつできる。Yeah, so I live in the other side of London from my studio. After I came back from Osaka, I had to stay away from my studio for a few weeks. Then we couldn't really use transport so much, so I was on my bicycle to the studio for some time, which is quite a long way. But now it's kind of the situation is better, so kind of public transport is kind of normal now, almost. Yeah. なので、日本、大阪から帰ってきてるので、3週間、自分の家にいるというか、閉じこもっている形になってきていて、それで、昼からここまでというのは、ちょうどロンドンの反対側にいる形なんですが、交通手段、いわゆる航空交通を使えなかったので、自転車に乗って、ちょっと長い距離をするんですけ
実はサイモンの展覧会するためにサイモン来日してまして、で、大阪に滞在してたんですけども、ちょうど4月、3月下旬か、3月下旬ぐらいですかね。で、急にコロナがダーッと来たので、ちょっともう帰れなくなるかもしれないということで、オープニングの前日かな、オープニングの前日にもうロンドンに帰ってしまって、で、彼がいないまんまオープニングを迎えて、でもまたひどくなってきたんで、途中でちょっと、クローズしていたというようないきさつがあります。Yeah, it was good to see. It was good to see that it reopened. Actually, that was nice. Yeah. 本当に途中で閉めてもまた開けてくれてよかったなと思います。Yeah, I think you've got some visitors in the short time as well. とても短い時間の何か人が来てくれるステージします。で、作品の話にだんだんと入っていこうと思うんですけど、キャズとサイモンとの出会いは、キャズが一番最初の、天満橋のやった時に、英国のアーティストのグループショーを、やったのが一番最初になります。大体17年ほど前ですかね。で、その時に、サイモンが出していたのが、チューインガムを使ってペインティングをするという作品でした。バブガンですね。サイモン、ちょっとその作品って今ここで見せることできます？ Is it possible to show that as well? Right, yeah, I think so. If I can, how do I? Just one sec. Pictures. How do I show it? 画面切り替えでできますかね。Now, is that it? This one? Is that? Can you see that one now? No. はい、そうですね。はい。OK。Ah, right. Yes, you can see it. これはその後に、キャズが本町に引っ越して、本町の、スペースでやった時の展覧会なんですけど、
これ、キャンバスが90センチ角ぐらいでしたっけ？ Sorry, can you say that again? The size of the painting, 90 centimeter canvas, yes, square canvas. And at that time, so this was 2005, right? そうですね。その後に、大阪にもう一度来日してもらって、これは、レジデンスしてもらって現場で、制作した作品です。Yes, second time. Yes. Yes, I made all the work at CAD. I mean, partly because to send work from London to Osaka would be very expensive. So I had the idea to travel over and make all the work new in the gallery over a period of like, I think it was about 2 weeks or 2.5 weeks to complete. So it was every day chewing bubblegum all day. You will remember that. で、この時は確かにキャズのその場所でこの全部の仕事をしました。何よりもロンドンから日本に作品を送るのはとても費用もかかりますので、本人が来てそこで全部制作するという形で2週間から2週間半ぐらいで全部しております。その間もほぼ毎日自分が完成しています。これはちょっと画像では分かりにくいんですけど、すごい鮮やかなストライプなんですね。で、で彼が来日する前にこのぐらいの段ボール2箱ぐらいチューインガムを送ってきて、でも毎日それこそサラリーマンのように朝から夕方まで、ガムを噛んで作るっていうことをやってました。Yeah. I also had friends buy me bubblegum in different countries. So I had a friend in Australia, and he bought a big box which he sent to Kaz with a different flavour, which means like a different colour. So I was kind of sourcing the pigment from around the world. で、その時は外国の国でその国ごとに中間に違う気がするので、オーストラリアの国ですから色もちょっと違う、また色も鮮やかだったりするその中間をかまっています。これは、規定材というかキャンバスの上に、チューインガムが貼られてるんです、伸ばしてくっつけられてるんですけど、この時僕が印象的だったのが、この時リーズ大学で教えてたんですが、笹尾が、ベルギーキャンバスを買ってきてくれと。でベルギーキャンバスっていうのはキャンバスの中では超高級品というか最高級品なんですけど、で、大学の売店で注文したんですけど、大学の売店にはすぐはなくて、ちょっとしばらく待ってくれって言って取り寄せてもらって持って帰ってきたと。多分そこの売店でベルギーキャンバスが売れたのは初めてだったと思うんですけど、それが印象深く覚えています。Your request about the canvas is so impressive for you because you asked me
about the Belgian canvas. And Yeah, Belgian linen. Yeah, open linen. Okay, understand. Open linen っていうのは、その上に何も塗れなくて、いわゆるその、朝のそのままむき出しになってるんですけども、で、they were from this school, and if you ask about the school's shop, there's a supply shop to prepare the Belgian canvas, but they don't have it at the time, so while you take time, you eat the time, and then you prepare probably the supply shop and then the canvas on campus. Right. Well, like Belgian linen is kind of the finest quality for kind of painting on. You know, it's got a very nice surface, and it's got a sort of different kind of brown, light brown colour. So the colours kind of worked on it very nicely, but also there was this, I guess, the idea of putting something very kind of ugly and base from your mouth onto something which would be as the finest quality, you know, and smearing the bubble gum onto it.国産のキャンバスと比べると倍ぐらいの違うんですよ。で、この時は、大阪府立現代美術センターっていうところがありまして、今引っ越して榎古島に変わってるんですけれども、そこが毎年やってたのかな、2年に1回ぐらい、吉原事業賞っていう、絵画のコンクールをやってまして、で彼に、僕たちが代理出品しました。でそこで、特別賞っていう形で、吉原事業記念賞を取ったと。他の作はみんなちゃんとペインティングを出してるんですけど、サイモンだけはチューインガムの作品だったんですが、一応審査員は、ペインティングだというふうに認識したというような、逸話があります。Yeah, that was the Gutai Group prize. Yeah. 具体美術賞、具体特別賞だった。で、これ多分チューインガムだっていうふうに聞いたから、チューインガムなんだと思うと思うんですが、実際にこれ作品部屋に入った途端、もちろんチューインガムだっていうのは分からないです。ただ妙に部屋の中に甘い匂いがしているのと、これ実際に展示風景でこのガムを片付けなかったんですけど、ガムの噛んだカスがたくさん散らかってるので、ひょっとしてチューインガムなのかな。でどんどん近づいていくとどんどん甘い匂いがしてきて、実際に掴んだギュッと跡みたいなものが見えてくることで、すごく生々しさが、出てくるというような作品だったりします。
Yeah. Yeah, yeah. I mean, in the exhibition also, I had the table, a big table with an array of chewing gum colours ready that I'd left there, and there was all the leftover wrappers on the floor, and also there was a big bucket of spit because included in the exhibition. I don't know if you remember. Perhaps I can find a picture of that one. This one, can you see? Sorry, hang on. これですね。はい。How do I get back to 3? まあこのぐらい大量にチューニングガムを噛んで制作してた。No. Right, that's it, yeah. So you can see that, can you see that table now? Yes. Right, okay, yeah, so that's the table. That was my working space, and that's the leftovers of that process. ここが作業場所だったんですね、その時は。で、まあ、これが、まあ、いわゆる残った紙くずだけじゃなくて、残ったのでチューニングガムが成功になります。どうしようかな。じゃあサイモンもう一つ、ちょっとチューインガムだけの話じゃなくて、その次の作品とも絡めてちょっと聞きたいので、新聞紙の作品ちょっと見せてもらいます。まあここにはあるんですけどね。Sorry, I can't hear you. Okay, Mr. Sasako, want to talk about the artwork cover? Yes, Yeah. yes. はい、そうしましょう。ニュースペーパーの作品をちょっと見せても So, らえますか。Yeah, so also at that time, I think I showed some work at CAS, which was some newspapers, which had, did you have them up? お願いします。 You have one up? はい。Yes. Yeah, so if you can see it, it's a whole newspaper. And I've kind of dissected the newspaper. So I removed all the content very carefully with a scalpel. So I'm cutting out all the text, all the imagery, and any information behind. 画像あります？ Yeah? イメージありますか？ Image? Yes, 画 but 像。 Mr. Sasako asked about, do you have the images? Yeah, I have some images. And then, まあ、今の最後の言ったことをお伝えしますと、CAS でまた展覧会を進められた時は新聞を使いました。で、その新聞の中の記事で大事なそのコンテンツが分かるような文章、それからそこに添えてあるイメージ、写真とか、イラストレーションとか、そういうものを全部切ってしまって、別々に扱うのが仕事なんですね。まあ実は今回一点、当時のやつが、そこに飾ってあるので、また後から見てもらえばいいと思うんですけど。Yes. Yeah. So, can you see that one? No. うん。 Yeah. でも何かちょっと見せてください。はい。You've got that one? ワン。
Yes, this one. This one is just beside me now. Right, okay. On the screen, can you see the one I'm showing you one on the screen? 同じものがスクリーンの上に見えてると思うんですけど、これ今このキャズに。あ、これ後ろのやつか。あ、それじゃなくてこれはそうか。右側のやつがそうか。この右側がそうカットしたやつ。そうです。あ、そうか。今私のところには画面1個だけなんですけど。はい。で、これ今のチューインガムと、同時期にサイモンが作っていた作品なんですけれども。Sorry, I can't hear you. Yeah, this work is almost the same time we work on the chewing gum as well. Yeah, kind of at the same time. Kind of. I mean, the chewing gum stuff. So when I did the chewing gum piece installation at CAS, that was kind of the end of that work. That was the last time I did that work. So the chewing gum went back to when I was studying at Middlesex University. So that would have been 1998, 99 when I started that, and when I showed it at CAS, then that kind of felt like it was the end of it really. When, you know, I started to move on to the newspaper pieces. Yeah, it was still going at the same time, but it was a, I guess, transitional point. 大体同じテーマですけども、そのチェーンガムの仕事はミドルセックスガーデンに1998年、99年ぐらいから始めて、ほぼキャスで見せた時がほぼ最終段階という形で、そこから新聞の方の仕事にどんどんシフトしていきます。で、多分キャズにあるのは日本の新聞ですよね、確か。Probably the working cast, this piece carries the Japanese newspaper. Yes, the one I'm showing you on screen now, and the one that if you have it up in the gallery, they're both Japanese newspapers. なので今のはとそれからキャズに今飾っていただいているのは日本の新聞です。今サイモンの後ろにあるのはどこの国の新聞ですか？サイモンの後ろに今ある作品はどこの国の新聞ですか？ So the piece which behind you is carrying which country's newspaper? These pieces behind me. These are these are kind of papers from anywhere I can get them. Actually, yeah. Because this is kind of different work again. So I'll just move around. So if you can see these ones behind me, I don't know if you can see those. 見えます、見えます。I can see. So this one here is a British newspaper, and you can see that it's actually got some colour in it, which is kind of different from the Japanese newspapers. これはいろいろ色が見えてますけど、違う日本の新聞の組み合わせですね。で、私の後ろの先ほど聞かれてすぐの題としては、いろんな国のどこかでいろいろ集めてきたものということで、仕事としてもちょっと違うので、どこの国のというのはない形で使っています。And then there's one down here. I don't know if you've seen it okay, but this one is an Italian one.
Yeah. And then, if I can get in the corner here, this one here, this is an Arabic one. Yeah. And in fact, this one, when you buy it new, when I bought it brand new, the paper is bright green. Green, bright green. But because this is now maybe 12 years old, so the colour of this paper has faded down. Yeah. これ買ってきた時はすごく明るい緑だったんですけども、12年ほど経ってもう色が全部あせてしまってこんな色になって。And so with the newspaper cutout pieces, that kind of they were kind of thinking about drawing about finding lines and structure within something that's kind of everyday and throwaway ephemera. いわゆるこの新聞っていうのも特に切り抜いたりとかしてしまうとただの毎日の中にあるもの加えるものであって大したことない何も意味のないようなものといって扱われるものですが。And it's kind of interesting to use kind of lots of different language and cultures newspapers because they all have a different internal and visual structure. それぞれの違った文字だけではなくそこにある描かれているものというのはそれぞれの違った国なり違った文化を表しているというのはすごく興味があって。So I would go around and go to different news agents in different parts of London, buy a big load of newspapers, and then I would cut them up carefully, and then the composition would emerge kind of ready-made in a way, because the only thing I'm doing is removing the content, so it's just a kind of, think about it like creation by just removal. ロンドンの街中でいろんなところでいろいろ集めてきて、それぞれのそこにある新聞というのも違うものですし、それぞれの中にあるものを、言えばもう誰かが作ったレディメイドの既製品であるものを全部集めて、そこにあるコンテンツ内容を全部一度外してしまって、それからまた新しいものを自分で作るという意味ではすごく興味深い世界です。And they were kind of, I mean, I still do them sometimes, but they were kind of, they could go on and on forever because every day the news is presented in a different way. It's never the same. So every day there's a new piece of work waiting to be made, really. So they're kind of infinite, or infinite and unique at the same time. So yeah, I've got hundreds of them, all stored in the plant test. なので今でも時々毎日違ったニュース、毎日ニュースは違っているので中に入っているもの全部違っていますし、新しいものであることになりますし、その中に入っているもの、新しいものをまた組み合わせて新しく作っていくという自分としてのその面白さ、そういうのを感じています。So this is just a few, this is just one drawer full of, I don't know, can you see that? Yeah, that's a drawer for the printing of cut-offs. That's probably, fresh. That's probably about 100 odd. なので、そうやってさっきhundreds ofって言ってますけども、マイケルの駒がないぐらいいろんなものを集めて、でそれを今またこの私の中に整理して分けていろいろ集めているということですね。今回の作品を見て、多少僕の中では印象が変わったんですけども、
This time, when Mr. Sawa's works, he has a different impression. チューインガムと、新聞を切り抜いた作品だけを知っていた時には非常にやっぱりフォルマリズムを意識しているんではないかっていうふうに感じたんですね。So when he wrote about the tree and peace and the newspaper piece, he also felt that you are intentional to formalism. Sorry? I can't hear you quite very well. Sounds a bit quiet or something, I don't know. フォルマリズム。Formalism. Yeah. American formalism. Yes, yeah. でフォルマリズムっていうのは、ある意味、還元主義なので、つまりその物質が持っている、イリュージョンみたいなものをどんどん剥奪していくことによって何らかのイメージを作り出すっていう方法ですよね。Yeah. And so he asked about whether you are intentionally use that or not. でただ、単に、還元していくっていうだけではなくて、もちろんフォルマリズムのアーティストっていうのは、そこでみんな苦しんで、死んじゃったりするんですけども、サイモンの場合はそこにカルチャラルスタディーズの考え方みたいなものをはめ込みながら、もう一つ違ったところでなんていうのかな、その残った余韻を味わう方法みたいなものを見つけ出しているのかなっていうふうに思ってたんですよ。Sorry, I didn't get the question. 難しい。Hang on. Well, I mean, the elements and to return to the whole base, but not only that, but you may have another point of view about those parts. Yeah, I mean, with the bubblegum stuff, the starting point was thinking about drawing, so drawing out a line. So in that sense, it was just a very formal experimentation about constructing a line and then constructing what might be a painting. And then it went on more about thinking about colour and pigment and just a simple applying of pigment onto a canvas. With the newspapers, then again, I noticed that the newspaper had this sort of underlying structure that most people kind of overlook. So I wanted to exploit that, the way that the structure of the newspaper is used to present the information, but I wanted the marks and the borders to be at the forefront.
えながら、その新聞としてのインフォメーション、情報を伝達するということと、人々がその新聞資源をこう俯瞰的にオーバーリーしながら、それをつかむということを考えながら、ニュースペーパーというもののその面白さを使う。Yeah, so the result of the newspaper cutout was that you ended up with a very modernist kind of structure, grid-like arrangement. Kind of looked a bit like architecture, or some of them like Mondrian, sort of verticals and horizontals. So aside from the material, the pieces can kind of be viewed as that just formal structure. 新聞っていうものを使いながら新聞っていうつなぎで、だけどそれを大きく決定しなくて、この何でも楽々だねっていうことを、その枠をどのように構成したか、アレンジしたかっていうことが面白さの中に入っていて、それはある意味そういう枠なり線なり、縦になったり横だったり、水平のそういうものを材料として使いながら、映画のモデルやが構成したような、そういう構成の材料の一つとして、ある意味大きなものになっているかな。でところがですね、ところがっておかしいかな、今回の作品は今までと、手法はよく似ているんですけれども、僕がパッと見てなんかこう感じたというか思い出したのが全然違うんですけど、マックス・ルンストの「百登場」っていう作品、シリーズの作品なんですね。今コラージュの作品なんですけれども、で一方でそのシュラルスムの考え方というか思想みたいなところから俯瞰してきたときに、ニュースペーパーのカッティングも、チューインガームの作品も割となんかちょっとなんか割とスッとなんか筋が通って見えたっていうところがあったんですけれども、その辺はどうなんですかね。マックス・エルンスト百登場っていう作品、あれは英語になんていうの、百登場、百の頭の女。Max Ernst. Yeah. Collage. Collage. Yeah. I don't know the title, but it's a series of the collage, 100 pieces. So, and then another question, etc. だからそのシュリアリスムの考え方みたいなところから見たときにこうまた違ったさっきのフォルマリズムの問題とは違った見え方でこうスッとこうつながって見えたんですよね、3つの作品が。Yes. So I've been doing the newspaper cutouts for a few years, and I've been showing them, and they've been in various exhibitions. And as I said before, they kind of like could go on and on and on and on. They're kind of successful, and they can be done infinitely, really. So I think when I'm working in the studio, there's always points where you think you know, in order to reinvigorate the studio work,
you often try and go off on a tangent, or you try some new work. And I was trying to think about how I could use all these leftover pieces that I had on the floor, all the cuttings that were left over. I wanted then to kind of thought that I could reuse them because they were part of the process of removal. And they were left on the floor, and they seemed to be something that I should utilize, you know. So it didn't work at first. I tried various processes, various different processes and ideas. But then if I just try and find an image actually. 抽象表現主義自体がそもそもシルアリスムの影響を受けてるんじゃないかっていう、考え方があってジャクソン・ポロックのオートマチスム自体もシルアリスムのオートマチスムが、戦後ああいう形で出てきたっていうような考え方もあるんですけれどもここに来ていわゆるその技術的な方法論っていうよりもなんていうのかなサイモンが自分がコラージュをしていく時に出てくる自分のそのイメージをどういうふうに扱っていくのかっていうようなところが逆に今までの作品よりも重要なポイントになってきてる感じがするんですね。I didn't catch the end of your sentence. I think. Yeah, that's better. I think the microphone needs to be close. Yeah. It's not. Yeah. That's better. That's better. That's better? Yeah. Because sometimes I couldn't hear your voice also. Oh, right, okay. That's why. Sorry. Yeah. Probably not close enough. I haven't got the microphone. Like it was so close to the Mrs. in my place, and I couldn't hear his voice also. Very strange, but anyway. Okay. He's thinking about many abstract impressionists also come from surrealism and surrealism, but like it is because not only for the formal way, his new ways, and so he feels that recent work is like that, some kind of you find a different way or the different work as you work, not only the think about like a formal way or formal is like
I mean, I work quite sort of intuitively and instinctively in the studio. So I'm not really thinking about directly referencing different historical points. You know, I think they incorporate lots of different bits and pieces without wanting to just be quotational, you know. The newspaper cutouts were very reference to sort of modernist structure and drawing and painting. But also that was kind of unintentional, although I knew it would work out that way, but it wasn't a completely thought out process, because the work, the shape of the newspaper had made its own language. So I wasn't changing anything. I wasn't forcing any different structure onto that work. So that's why I kind of think that they worked quite well, because they quite, they've got a sense of like uncanniness, because people realise what it is, but they're not really sure, and there's a strangeness to it. So, yeah. そのいわゆるその歴史的なこととか、そういういろいろなこういわゆる以前の人々がやった仕事とかを考えることももちろんあるけど、それ以上にスタジオの中で仕事をしている時っていうのはやっぱりこう直感的にいろいろなものを考えたり、直感的に作っているところが多いので、そのストラクチャーとか、その今までのところにとかページとかに関すること、それにそういう方法に従っていたというよりも、その工程の中でいろいろ探っていったり、いわゆるその新聞という形、それから新聞というものを一つの言葉として捉えた場合、そのいろいろ違う構成をしているということをしているですよね。And in the work that's on show now, in the two rooms, so in the one room you've got the blank pages, which is the black and the kind of white square, well, white rectangle on a black background. So with that, I'm just, I was trying to make a representational work, but it was just a representation of the blank page. So it's a representational, but it also has that, going back to the kind of Malevich kind of white on black or black on white square, you know? Why didn't you work in practice square? Malevich. Yeah, that kind of thing, yeah. Or like a portal or a blank image. なので、今その2つの部屋でこの中を設置していただいていると思うんですけども、片方の部屋のいわゆる黒と白しか見えないというか、まあ、白い長方形に作られたの方の部分は、いわゆる黒いページの象徴というか、マルビチとかブランコとか、そういったものを感じながら見るんですよ。You want to show the image? Yeah, maybe I'll bring one up, shall I? 今イメージをちょっとそちらに届けようかなと思っています。How do I option and then
This one, is that one come up? Yes. Yeah? You see it. Yeah. You can see. Page toしてる。Yeah. So it's like a blank. In fact, here's the page. So this is a page that fell out of an old book that I had in the studio. It's the works are just a depiction of a standard paperback book size page. Yeah, so it's a kind of representation of the page. Also, like slightly torn, and you'll see the words are not perfect squares. They are like broken, torn. ご覧いただいているこの画面のそのいわゆるこの長方形っていうのはもうきちっとした長方形じゃなくてちょっとこう歪んでいるというかこうよれているような形に見えると思いますけど、まあいわゆる Each page is a different individual page, so they're numbered pages. So I wanted to sort of suggest that there was a narrative story within the group of words, but they've been kind of lost. The narrative, the content of the page has been destroyed or wiped off. なので、このこちらの部屋にあるんですけども、この画面の中、黒い画面の中にある白い長方形がそれぞれ少しずつ違っていて、でそれが先ほど彼が手に取って見せていたペーパーバッグの本の1ページのようなもの、いわゆる物語の中の一部という形で、それぞれが違っていて、でそのいわばそこに本当は何かが書かれていたり、コンテンツという内容があったはずなのに、それが剥がされたりなくなっているというような衝突として、そのページがたくさん並んでいるという形です。で、それが作品の一部であり、構成している部分であるという形です。でもその時にその意味が剥奪されている写真っていうものがなんか非常に巧妙に組み合わされているので、逆にナラティブに見えるという面白さっていうのがある。もちろんそのように言っていました。だからないことによってかえって何かを語られているような形になるっていう感じですね。And then, as also Mrs. Sasaka said about what you say, almost saying that without meaning or the contents of to come from the pages, it has no meaning about what it is, and it becomes more narrative. Yeah, there's kind of a narrative there, but it's lost. But there's also a kind of extra narrative if you then start looking closely at the work. So first you will see just the kind of suggestion of a blank image or a blank page. When you get closer to the work, you can see that it's made up of the newspaper imagery. So these are all photos from newspaper. So on each panel, on each page, this is it is full of content. I use I break up the images of the everyday newspaper, and they're kind of reassembled. So there is also that added narrative to it, which is the narrative of the daily news, of what is presented to us as a everyday news item. なので今まさにおっしゃったように、この何もないことによってより意味性が増してきて、それによっていわゆるそのナラティブな部分もっと強調されるようになる。何もないっていうことがより一層何かがあるということを指し示すようになりますし、その周りにある新聞の写真というのはそれぞれがある意味意味がいっぱい、コンテンツがいっぱい詰まったものであるっていうのをその意図的に全部その自分ないものもしくは
破ってしまう、全部でやってしまったものをまた集めたことによってもともとの何もない状態よりもより一層のいい成果が発生していると思います。Sorry. 大事なことですね。It's very important for you. It's very dry. でもそろそろ時間そろそろ時間なので、ちょっとなんか最後サイモンなんか言いたいことあります？ So now they're almost like we spend all the time. So if you have something what you want to say to the audience or the circle or the people in Osaka, please. Well, I hope that I can come back again soon because it was too short. It was too short a time, you know. Right. Yeah. No, I was really pleased to be invited back and to show the work, and yeah, it was a shame. It was actually a shame I couldn't be there in person to talk, because I think it would be a bit easier. It's quite difficult actually, isn't it? Quite difficult on screen. Sorry. 本当に大阪にまた帰りたいというか、この間非常に短い時間でしたし、本当にある意味ちょっと恥ずかしいなと思って、みんなと一緒にお話できたらもっとスムーズに進みますし、また呼んでいただけて、また大阪で見ていただけたら嬉しいです。Any questions from the audience? 何か質問ありますか？Yeah. ありますか？ Sorry, I couldn't see that. いや、なんかスタジオがすごく面白そうなので、もうちょっと見せてください。スタジオもうちょっと見せてください。Because she doesn't have a microphone. But anyway, so the request that the people want to see your studio more. Oh, right, okay. Yeah. Yeah. So let me just. So bring the computer. if I start over here, look in the corner. ここから始めましょうね。このあれね。This is my little kitchen area. ささやかなキッチンエリアですね。This is from someone. Yoshino. From the restaurant in Tokyo. Yeah. You remember? Yes. My student. Yes. もちろん。Yes, of course. Yeah. The towel, Japanese towel. Yeah, just to make it a bit neater. It's quite. I'm on the ground floor. I've got a lot of windows. Corner. There's a little storage area. ここはちょっと物切ってあれですけど、いろんなものを置いてるところですね。This is some work. This is just newly finished. This is 最近終わったところの仕事です。This is a new kind of bit of an experimental one. 試しというか実験的に作っているものですけども。Yeah. This is a piece that is in progress. 今まだやってる途中の仕事ですね。So you can see how I do it. I sketch out a structure, and then I fill it in the shape, kind of as I find the pieces. Is that a drawing or that just kind of? It's still newspaper collage. これも今すみません、私が質問してしまいましたけど、手で書いたんですか、加工ですかって聞いたところ、
いまだにこれは全部シールだそうで、下の方から順番にこうスケッチしたりとかしていて、 This is a new piece, which is これはもう本当に新しい。related to this. This is a big. It's very big. This is quite a big piece. It's it's 1 meter 60 square. 160センチか。だいぶ大きいですね。So this is like the pages work at CADs. いわゆるそのカットしたものでできたページ、いわゆる本のページですけども、みたいな。So this time I've done some. It's like music, sheet music. Street music? Yeah, so it should look like. A copy? Yeah, it should kind of maybe look a bit like written music, notation. これは言ったらストリートミュージックって今言ってますけど、音楽が見えるように。Like see the staves. Like score. Like scores. And it's like handwritten. So this is like, again, like they were found pages. As if they were kind of left over from another time, you know, and have been rediscovered. So there's 12 sheets. 楽譜のように12枚ですけども、これもいわゆるその誰かが作ったものであって、その中にあったもののいわゆるレトロがあって言いますけども、残っていたところからいろいろ発想して。そうです。Music? Real score. Real music. That's a record? Records. Wow. And CDs. Music writer. I like to have music when I'm working. コードとかそういうものを楽しむ。How many? I mean, I don't know. I'm trying to clear some out. 何番あるかわかりません。It's an old piece of collage. これもコラージュです。And big stack of newspapers. 新聞がいっぱい。Materials. It's the tabloid. And there's some works stacked up in the corner. Can you see that line? Yeah. With a very big canvas, 3.5 meters. This old canvas. On canvas, pile, newspaper. Yeah, collage. I'll come up close to it. この大きな船もこれもみんなコラージュなんですね。Can you see it okay? Yes. Some details. Yeah. And that's my working desk. ここが仕事する机です。Stack of more. How many newspapers? すごいたくさん。Yeah. It's beautiful. Thank you. 他質問ありますか？ Anything else? Other question? English なんか日本語ですか？どっちでもいいです。こうキャラクター、アルファベットのキャラクターがある作品についてなんですけども、結構そうですね。他の作品はもうイメージを消し去るっていう感じで作られてるんですけども、これは明らかにこう意図してシェイプが作られていて、でそれが多分消えていくっていうのが時をなんか
が重要なのかなと思って、重要なのかなって思って、さっき言ってたこうイメージなんていうかこう重要なコンテンツがなくねをリムーブするって言ってあったみたいな感じで、そういうことなのかなという質問です。それでそうですね。なんていうかこのそうアルファベットの作品についてなんですけど、なんかもう直接言った方がいい。ちょっと向こうで聞こえなかった。そうなんですね。こうなんかニュースペーパーのカットアウトの作品みたいにコンテンツがこう切り抜かれてリムーブされてるっていうことみたいな感じで、すごい作家の意図した形が将来なくなったり変わったりしていってしまう。ニュースペーパーの素材上、そういうことが重要なのかなという作品にとってそれが重要なのかなって。アルファベットの作品でアルファベットになっているコンテンツをそのような書き開いてきたのがその変わっていく。なんか作家が意図してこうシェイプを作っているけど、それが将来はもうなくなってしまうか、意味がっていうことなのかなと。なんていうかこう最初のこうニュースペーパーのこうコンテンツを全部抜き取っているっていうことからこう今のこう、アルファベットを自分でこうイメージを作って作品にしているけども、それすらも将来はこう変わったり消えたりしてしまうっていうことなのかなっていうことなのかなっていうことかなっていう自分の理解だったんですけども、どうなのかなという。Very difficult question. Yeah? Very difficult question. No. Difficult question, okay. Very serious. Lady asked about the alphabet pieces. So, according to your talk, that you remove the meaning of the content from the newspaper, all those by the cut of pieces, and then those cut of pieces be used for intentionally to recreate the alphabet letters. So in future, might be that these letters might you intentionally put this meaning, it might lose those meaning. Is it possible? And also you wish to the meaning is just from or just removed from the shape. It's very difficult. Because the ladies think about the meaning might lose the old meaning from those letters. Yeah, they are meant to be kind of lost. They are meant to have a lost meaning, this alphabet. They're meant to be, because they're like ruins. They're meant to be like buildings. Yeah? They're meant to be like ruins in the landscape. So I thought just take one piece down. もちろんこの絵は元の記憶が失われて、その遺跡なので、それがその意味がないというか、その現地にあってももう意味がなくなっているというものを目指してその文字が作られているんですね。今いわゆる遺跡的なものを彼が見せてくれてますけれども、なので、そういうふうに感じられても。もちろん今はそういうふうに作っているものというのも言えるかもしれません。So this is a small college I did probably like 5 or 6 years ago, and I was going to do it for an architecture magazine, but anyway they didn't use it in the end.
but David's like from Piranesi. You know, he was a printmaker in the 17th century. 17th century? Piranesi? Amazing. Which country? Yeah. Italian. And I can't remember the dates even. So Piranesi. This ruined, like ruined art, it's a ruined kind of Roman Greek classical arch. So this alphabet is meant to be like those type of prints from the like printed work from that kind of period, and they're meant to be ruined buildings that they have lost their meaning. They're kind of in they're in disarray, they're crumbling, and they're in a strange landscape. So they are, they're meant to have a kind of strange meaning or strange loss of meaning. なので今おっしゃっていたように、まさにこのさっき見せてくれた絵はそのいわゆる5年前に彼がその集めてきた建築家から見てきたものなんですけど、17世紀のイタリアのようにローマとかそういうもの昔のものに憧れて、不思議なそのランドスケープを作ったり、そういうものがまた印刷されて、そういうものが流行ったりしたり、でまたその文字というのも印刷されるものなので、おっしゃるように目指しているところがそういうもともと意味があったのに意味がないものになっていくというのは、いわゆる奇跡のようなということでお察ししております。こんな感じです。ありがとうございます。Thank you. Does that kind of answer it enough, or? これで十分でしょうか。他にもありますね。はい。文字の作品ですけれども、文字、よくの例えばこれ S っていうこれは私たちが見るものが見たときは、その S が単語の最初の文字を意識するわけです。例えばOだったらその一番最初の文字を単語の一番最初をそういうふうに作家は示しているのかどうかですね。例えば、どちらの文字でもいいし、一番尻尾の文字でもいい。でも同じ単語なんですね。同じアルファベットなんだけど、作品としては、そのバラバラのアルファベットを書いていくのか、それとも、ある作家の頭の中での単語の頭の部分を書いているのかということをSorry, I just moved the other room to hear the question, but listen to the question. Gentlemen, let's cover your alphabet log again. And then, so each character, like an S, like an O, so all those letters is seems like initial or like a first letter of the words. The big letter is not small letter. Yes, the capital letter. It's capitals like. Yeah. His question is whether you are intentional or meant about some letters or some words, not letters, it's some words in your mind, and they use and those letters or they create those letters, or all of those letters are just a part of the words. And it doesn't have a meaning.
Well, they could, yeah, no, there's no words attached to each letter. There's not a word I had in mind for a, you know, it could be, I mean, it could be any words, couldn't it? You know, there would be so many, but I haven't deliberately thought of a word where I'm not attaching any specific word. They're meant to be, they're meant to be singular on their own. They're meant to be like monuments, kind of, to language, really, like a monument. Yeah. But the monument, it doesn't attach to any words. No. Okay. Just like the individual letter, I think, you know. Self. Yeah, just. 先ほどの質問に対しては、このそれぞれの文字というのはただの文字であって、それがいろんな言葉にそういうふうにつながっている文字ではない。それ自身が文字として独立していて、文字をそこにある意味モニュメントのように見えますけれども、モニュメントとしてというのは文字としてのモニュメントであって、いろいろな言葉につながっているその文字というものではなくて、それ自体がモニュメントのような独立したものであるというふうにサイモンは言っています。大丈夫でしょうか。他ありますか。じゃあ内容でしたら。Yeah, it seems like everybody is satisfied about your talk. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Let's go to Kita. Let's go to Kita Thank you again. for everyone for coming. Yeah. Okay. Okay. Yeah. Yeah. Bye bye. See you soon. Yeah, see you soon. See you soon. Next time. Yeah. Next time. Bye. Bye-bye. Goodbye. Thank you very much. ということでありがとうございました。以上です。